Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan si mengikuti kebaktian peringeten Tuhan Jesus nangkih ku surga secara onsite i bas gereja enda, bage pe secara streaming i inganndu sekalak-sekalak. Meriah ukurta enggo ka kita banci pulung, ras iundang kami kam kerina perpulungen tedis. Barisan prosesi memasuki ruang gereja iiringi organ. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku surga. Kenangkihen Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pe pagi bengket me kita ku surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata gundari nari man banta. Gundari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Perpulungen ipindo kami tedis, ras-ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 126 ayat 1 ras 3, ibabai song leaderta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, beritaken Berita Si Meriah man kerina doni enda." Markus 16 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken KEE 400, ayat pemena ras peduaken. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken, siberitakenlah Kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Sipembarken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rarasen, kerina si keleng-kelengen. Asi mehuli la si togana, radu ras si sampat-sampaten, siberitakenlah Kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Perpulungen banci kundul. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pedahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende bas KE 127, ayat pertama ras peteluken. Yesus Tuhan. Ringanken kami, teguh kami pe, la ku surga e. Bere min kesahndu, lias atendu, bengket ku bas ukur kami, ia si ngkelini kami, bengket surga e, kesenangen e. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus? Paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah kita ngendeken KEE 436 ayat pemena ras peduaken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Kuhukum gejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepahku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min ate Kuasa bancina kerina perpulungen banci tedis. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu." Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Johanes 14 ayat 2 ras 18. Sipuji Tuhan, si mpepetap ukurta alu ngendeken KEE 229 ayat pemena ras pelimaken. Tuhanta Yesus i Surga, nikapken ingan banta kin. Begiken kata Tuhan banta, janahna teklah kita min. KataNa kap pengapul e man kalak si tek baNa e. KataNa kap pengapul e man kalak si tek baNa e. O Yesus, Kam teman kami, teguhlah kami kerina min. Rajailah gegeh ukur kami, babailah seh ku Surga kin. KataNa kap pengapul e man kalak si tek baNa e. KataNa kap pengapul e man kalak si tek baNa e. Perpulungen banci kundul. Mari sibegiken persembahan puji-pujin arah Mbuah Page. Arah Mbuah Page ipersilahken kami ku lebe enda. Selamat wari Minggu man banta kerina. Kami i bas pengurus Mbuah Page, Runggun Bogor ras Runggun Bogor Barat, ate kami nembahken sada puji-pujin man Tuhan Yesus i bas wari kenaikan Yesus wari enda. Kami pe ngataken man kita kerina, kerna rapat anggota tahunan Mbuah Page si akan ilakoken i bas wari enda jam 12. Jadi ngajuk kami kita kerina anggota Mbuah Page gelahna reh kam, enggo isikapken man ciger man banta kerina ras lit piga-piga door prize. Bujur. ngampiri tahta kasih karuniaMu, Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku, hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini, ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku, hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini, ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Segenap jiwaku memuji-Mu. Sungguh besar Kau, Yesusku. Segenap hatiku menyembah-Mu. Kau besar, Kau besar. Segenap jiwaku memuji-Mu. Sungguh besar Kau, Yesusku. Kau, Yesusku. Segenap hatiku menyembah-Mu. Kau besar, Kau besar, Kau besar, Kau besar. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini. Kenaikan terjadi di sini. Bujur ikataken kami man kam Buah Page, si enggo mereken puji-pujin, gelar Dibata sajalah terpuji. Genduari ngoge Kata Dibata bagin si pemena, bas Masmur 68 ayat 8 seh 19. Enda kari silakoken secara responsoria, aku kari ngoge ayat genap, bage pe kam perpulungen kerina ayat ganjil, bage pe man perpulungen online tah pe onsite, banci ibelaskenndu sekalak-sekalak. Masmur 68 ayat 8 seh 19. Bagenda katana, "O Dibata, tupung bangsaNdu ibabaindu erdalan arah tanah si mesawang, doni nggirgir, langit ngamburken udan, i adepenNdu, o Tuhan, Deleng Sinai mugur-ugur. IberekenNdu udan meder, dingen tanah tenggiring ipelimbaruiNdu. E maka i je bangsaNdu ringan, i bas kiniulinNdu, o Dibata, kalak musil ipeliharaNdu. Tuhan mereken perentah, e maka nterem diberu-diberu maba berita. Enggo kiamen raja-raja ras tenterana, diberu-diberu i rumah mbagi-mbagiken barang rampasen. Tempas nderapati si nalipisi salu pirak, dingen kabangna ernilap-nilap erkiteken emas murni. Engkai maka kam tading i bas karang biri-biri tupung paksa erperang? Deleng Salmon ersinalsal desken salju, tupung si Mada Kuasa engkerapken raja-raja i je. Deleng Basan lanai tanggung gonjangna, deleng e melala ancuk-ancukna. Engkai maka i das ancuk-ancukna si meganjang e, deleng Basan cian ngenen deleng Sion, si ipilih Dibata man inganna tading? I je Tuhan tading seh rasa lalap. Salu gereta si nteguh, buena meribu-ribu, reh Tuhan si Sinai nari ku inganna si badia. Tuhan nangkih ku ingan si meganjangna, ingan e jadi inganna tading. Ibabana nterem kalak tabanen, i bas pemberontak nari pe ialokenna persembahen. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, si iperingeti kami wari enda kenangkihen Yesus Kristus ku Surga. Bapa, ikataken kami bujur man baNdu i bas keleng ateNdu man kami. E maka Tuhan, i bas paksa enda banci kami reh ku rumahNdu si badia enda, lako mperingeti wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Malem ate kami kerina, Tuhan, erkiteken Kam buka jalan man kami. Bujur Tuhan, tisik nari ate kami ndengkehken kataNdu, ngerana dage Kam man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu, si pulung i bas rumahNdu si badia enda, baik pe i rumah kami sekalak-sekalak si ngikuti kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda. Enggo sikap kami kerina megiken kataNdu. Enda me toto kami reh kami baNdu, i bas Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta, e me ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul, Perbahanen Rasul 1, ayat 6 seh 11. Ogeken kami i jenda nari secara tunggal. Yesus iangkat ku Surga. Asum rasul-rasul pulung ka ras Yesus, isungkunna Yesus nina, "O Tuhan, genduari kin atendu manteki kerajan Israel mulihi?" Erjabap Yesus man rasul-rasul nina, "Kerna si e BapangKu metehsa. La perlu itehndu ntah ndigan jadi. Tapi ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu. Janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban i Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Kenca ikatakenNa si e, iangkat Ia ku Surga i lebe-lebe rasul e nari. Jenari lit embun ngeligeni Ia erbahanca lanai idah rasul-rasul e Ia. Asum rasul-rasul e natap denga ku langit, kempak Yesus si enggo lawes e, rempet tedis dua kalak dilaki i deherna. Uisna mbentar, nina man rasul-rasul e, "O kalak Galilea, engkai maka kam tedis natap ku langit? Bagi enggo idahndu Yesus iangkat ku Surga, bage ka Ia pagi reh mulihken." Syalom. Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan. Bage pe si berkebaktian i rumah nari, bage pe kita si pulung i bas gereja enda. Temanta i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, naksiken Yesus ku belang-belang doni. Situhuna momen kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda sangat penting kal man banta kerina kalak Kristen. Maka situhuna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda harus iperingeti kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda. Engkai maka enda merupaken momen si sangat penting kal man banta? Nginget, piga-piga minggu si lewat, melas denga kal i bas pusuhta kerna kematen bage pe kekekenna i bas wari si peteluken, jenari 40 wari Ia ncidah-cidahken baNa bas doni enda, nangkih Ia ku Surga. Nikapken ingan man banta, maka lanai kita mate erkiteken dosanta, tapi enggo isikapkenNa ingan i Surga man banta. E maka ikataken enda merupaken sada momen si sangat penting ras luar biasa i tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen. Senina ras turang, ope denga Tuhan Yesus nangkih ku Surga, erbage-bage cara ilakoken Yesus makana ajar-ajar, makana kalak i sekitar Jerusalem tek maka Yesus e enggo keke bas si mate nari. Lang dah kam mesera kap ngalokenca e. Adi labo pernah sidah kalak si enggo mate nggeluh mulihi. Kita enda gia, katakenlah lit tah kade-kadeta, tah temanta, telu wari si lewat, enggo ras-ras kita ngkuburkenca, sendah ikataken, "Enggo keke si anu ndai," enggo apa pe kita ragu. "Gua ka banci keke, gua ka banci keke." Jadi, bagem cara Yesus ermacam-macam macam cara ilakoken Yesus maka ajar-ajar enda, rasul-rasul enda tek maka Yesus e enggo keke. E maka idahna kal alu mata jasmanina, alu mata kepalanya sendiri, bahwa Yesus e enggo keke ras enggo nangkih ku surga pe enda isaksiken oleh ajar-ajar. Nah, isaksikenna, iidahna alu matana jine. Senina dingen turang, asum Yesus pulung ras ajar-ajarNa, rikutken ndai Kata Dibata si orati kita, situhuna Yesus merintahken man ajar-ajar enda gelahna ola tadingken Jerusalem. E maka Jerusalem enda dekam merupaken sada pusat pemberitaan Injil, ya. Janah i je ka me pe jemaat si mula-mula. Ola tadingken Jerusalem. Janah ikatakenna pe i bas pengogenta ndai, nina, "Ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu. Janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban i Jerusalem, i Judea ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Kenca bage, nangkih Tuhan Yesus ku surga. I je natap kerina ajar-ajar. Ndekah itatapna. Seh embun enggo ngeligeni Tuhan Yesus maka lanai banci idah Tuhan Yesus ndai. E maka rempet reh dua kalak, bajuna mbentar, ngerana ia man ajar-ajar enda, katakenna, "Bagi genduari enggo isaksikendu Yesus nangkih ku surga, bage kam pe pagi reh Ia ku doni enda mulihi." Jadi senina ras turang ngingetken kita makana Yesus si enggo nangkih ku surga e labo kita itadingkenNa melumang, tapi Ia reh ka pagi mulihi ngalo-ngalo kita. Enda me kerna kesaksin ajar-ajar enda i bas Tuhan Yesus enggo nangkih ku surga. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda merupaken sada kesempaten man banta, merupaken sada kesempaten man banta guna memanfaatken waktu si lit. Ya, jadi kenangkihen enda merupaken sada artina kesempatan. Adi kesempatan ningen enda kam harus ipakeken, harus idalanken. Ma bage. Karena kesempatan itu bisa berlalu dan tidak bisa lagi diulangi. Jadi, sanga Tuhan Yesus, kenaiken Tuhan Yesus ku surga merupaken sada kesempatan man banta guna memanfaatken waktu si lit. Si pertama, memanfaatken waktu e pertama guna bersaksi sebagai tugas orang percaya. Nah, ndai pe dahndu bas ende-endenta melala ndai si beritaken Berita Si Meriah nina me kin. Nah, jadi sada kesempatan bersaksi, meritaken Berita Si Meriah. Adi ikataken bersaksi, e me kap meritaken Berita Si Meriah, ntah keluar kota, bage pe i bas perpulungenta, i bas daerahta enda si lit denga lenga tek man Tuhan. Adi kubegi di sekitar-sekitar terminal-terminal yang ada di Bogor, masih ada juga orang-orang yang belum masuk Kristen katanya. Nah, itu tugas kita. Memanfaatkan waktu. Uga mabai kalak si langa tek man Tuhan gelah jadi sada rarasen ras kita. Bage pe, lit denga ka teman-temanta, ya, si dia masih percaya kepada, ya, jimat-jimatlah. Jadi e pe, uga ka kita memanfaatkan waktu e gelahna kerina kalak Karo si lit Bogor enda khususna lanai lit si bage rupana, lanai memake jimat-jimat. Ini tugas kita. Enda me ia. Bage ka pe ia mengadakan perkunjungan-perkunjungan rumah tangga. Bagi nina pendetanta minggu si lewat ia i Bogor, 20 persen ngenca si tutus ertoto denga. Bage denga adina rikutken persentasena. Da kam melala denga teman-temanta si monce-once kinitekenna, si langa denga ia tek nandangi Tuhan e. Ku gereja ning, ku gereja tapi langa tek. Ini tugas kita juga. Kita manfaatkan waktu ini bagaimana supaya mereka sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Tupung paksa e, Yesus nangkih ku surga, lit ajar-ajarNa 12, tading 11 ya, karena si Judas enggo mate. 11 ajar-ajar Yesus menyaksikan Yesus pada waktu itu, tapi hasilnya kita lihat sekarang luar biasa. Ya. 11 kal ngenca sange saksina dari 11 orang saksi. Gundari me enggo sidah uga teremna kalak Kristen belang-belang doni enda. Bas Bogor enda. Bogor katakanlah lebih kurang 400 kalak. Bogor Barat ka em 400 kalak. Kerina em hasil kesaksian dari 11 orang yang bersaksi. Ajar-ajar Tuhan Yesus. Luar biasa hasilna. E maka mari senina ras turang, kita perlu manfaatken waktu enda ka. Adi kak enggo ka kita 400 gundari saksi bas runggunta enda. Enggo ka min adi kerina kita memanfaatken waktu e kan luar biasa, pasti luar biasa hasilnya. Ketimbang 11 orang dulu, ini ada lebih kurang 400 orang. Janah i bas kita bersaksi enda, si pekena-kena ka sikap geluhta. Ya, sikap geluh si sesuai ras kata Dibata. Enda makna kenangkihen Tuhan Yesus Kristus e, kita mpesikap-sikap geluhta ka. Gelahna reh pagi ia, kita enggo sikap bage. Reh pagi ia, kita enggo sikap. Maka waktu enda si pesikap-sikap geluhta gelah suai ras kata Dibata. E maka rusur kita mengoreksi dirita, evaluasi kelakunta, pengerananta, perukurenta, ras perbahanenta, si evaluasi dingen si pesikap, si suaiken ia ras kata Dibata. Bage ka pe gelah arah kita banci igejapken kalak i sekitar kita kekelengen Dibata e. Enda me senina-senina ras turang. Janah pe kita kerinana, baik kita mungkin ya bas kantorta, ntah i bas kita erbinaga, ntah i bas kita ya lit ka ia supir angkot, ntah kai gia pendahinta sekalak-sekalak, arah e pe kita banci ersaksi. Ya. Encidahken kebenaran firman Tuhan arah perbahanenta. Baik i bas kantor pe mungkin ya, sekali-sekali diajak teman-teman kita rame-rame makan ya. Je me mungkin kita ya minoritas agama Kristen, tapi kita berani juga bersaksi, berani kita berdoa. Enda karina enggo terem je temanta ntah sada kantor, ntah lagi sada kantor ya, terem kita je lain agamana, enggo ka kita lanai bersaksi, lanai kita pangkar toto pe. Ntah na seh kita i bas ingan terdahin, ntah ingan terbinaga e, ntah kita bas supir angkot e. Biasana kita mungkin memulai dahinta dengan berdoa. Tapi erkiteken enggo nterem je jelma, enggo lanai kita ertoto pe. Ntah i kantor gia pe nterem je enggo agama yang lain, enggo lanai kita pangersaksi. Enda i ja pe kita ersaksi, memanfaatken waktu enda guna bersaksi. Bagi si Daniel, kuakap enggo sieteh si Daniel ma bage, ia sangat berkualitas i bas pendahinna. Si Daniel enda amin gia mungkin i bas inganna erdahin tupung paksa e, yah, labo nterem kalak si tek man Tuhan, tapi si Daniel enda, ia tetap tek. Telu kali sada wari ia ku kamar, ertoto man Tuhan, ma bage. Enda isaksikenna kal kiniteken e man kalak si nterem. Arah perbahanen-perbahanenna senina-senina ras turang. Jenari tole si perlu silakoken i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda, si peduaken, e me kapken memang melala pergumulen-pergumulenta. Melala tantangen-tantangenta. Tuhan Yesus pe tupung paksa e i bas ia bersaksi, melala tantangen-tantangen si nihadapina. Apalagi kita pe mungkin enggo sipekeri gegehta, ya, enggo sipekeri kemampunta, la kap lage pas. Malahan banci ka kita enggo isingkirken kalak banci saja, ya. Nah, adi kita nuriken kebenaran firman Tuhan, banci ka la kap lage pas, merupaken sada tantangan. Tapi siinget ka uga Rasul Paulus. Rasul Paulus pe gara-gara ia meritaken Berita Si Meriah, ia ipenjaraken pe, ya, ikucilken ras ipenjaraken. Dari penjara pun dia tetap meritaken Berita Si Meriah. Tetap erbahan si mehuli, engkai? Erkiteken enggo kuidah alu mata kinitekenku, nina Rasul Paulus. Labo sakai masalah-masalah bas doni enda, tantangen-tantangen, perbeben si bagenda rupana labo sakai kal pe. Adi enggo kuidah alu mata kinitekenku surga si bakal aku ku je pagi. Em si erbahanca Rasul Paulus tetap semangat i bas kegeluhenna i doni enda, terlebih i bas erbahan si mehuli, meritaken Berita Si Meriah. Em si erbahanca perban enggo idahna alu mata kinitekenna surga si bakal ia ku je. Kita pe bage. Melala tantangenta i bas doni enda. Bage ka kin gelarna doni. Nah. Uga pe hulina, banci nggak kelake la pas, ape kalak mehuli. Uga pa pe sibahan sikapna, banci ka nggak kalak la pas, uga ka la sikap. E maka lit lalap tantangen bas doni enda. Tapi i bas si e pe ula bene ukurta. Tetaplah kita setia i bas kinitekenta, sebab bagi Rasul Paulus ndai ka enggo sitatap alu mata kinitekenta surga si bakal kita bengket ku je si enggo isikapken Yesus Kristus. Enda si peduaken. Jenari si peteluken i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda, i jenda perlu kita nggeluh tetap ngataken bujur man Dibata. Ngataken bujur, dahndu rusur kali kataken, ngataken bujurlah man Dibata, ngataken bujurlah man Dibata. Ninga rusur. Uga kalah ningen ngataken bujur, adi latih denga kal rukur, perbeben pe mbuai. Pendahin ka pe gagal ras si debanna kerina, banci ka. Tapi i jenda katakenna tetap ngataken bujur man Dibata e perban anugerah si mbelinna kal. E me keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta arah AnakNa Yesus Kristus, si enggo reh ku doni enda, mate, keke bas wari si peteluken, jenari nangkih ku Surga. Labo erkite-kiteken enggo kita bayakna murah maka kita ngataken bujur man Tuhan, labo. Labo erkite-kiteken kita naik pangkat maka kita ngataken bujur man Dibata, labo. Tapi pertama lebe, erkiteken belinna keleng ate Tuhan e man banta, kita si inget rusur ngataken bujur man baNa. Terlebih-lebih Ia ku Surga e enggo nikapken ingan man banta. Tiket enggo berekenNa, me enggo berekenNa man banta kerina. Enggo lit tiketta kerina me kin. Ingan enggo isikapkenNa i Surga e. Tiketta me enggo kerina kita peridiken, enggo ngawanken kita, enggo berena tiket. Tujun pe enggo ipesikapNa, melala ruangna, i je ingan kesenangen, lanai lit ngamburken iluh, lanai lit kesusahen, je ingan e. Cuman tiket e pe enggo bereken Dibata, tuduhkenNa dalan ku ingan e. E maka harus ka siikuti, la seri ras tiket uga gelarna, Medan ku Jakarta. Bereken tiket, ya, gua-gua bas perdalanen e kari tah 2 jam enggo seh jenda la. La bage tiket enda, tiket enda enggo berekenNa, ingan e pe enggo ituduhkenNa sikap, enda dalan nakku nina man banta, ya. Enda dalan nina bagi si enggo kusuratken man bandu arah Pustaka Si Badia. Kita harus ndalani dalan si ituduhkenNa e maka banci seh kita ku Surga si enggo isikapkenNa e. Tapi adi tiket enggo lit man banta, Surga e pe enggo isikapkenNa man banta, lanai kin akapndu kadi he, lanai tanggung riahna e. Kai nari kin deba adi tiketta enggo ibereken? Ingan si senang pe enggo isikapken. Enda me sada keriahen pemberi semangat man banta, ya, i bas kenangkihenNa ku Surga e, semangat kita kerina ngelakoken dahin-dahin si isuruhNa man banta e ras ngataken bujur tetap man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken ku bas pusuh kami, gelah banci jadi gelemen i tengah-tengah kegeluhen kami, maka banci kami seh ku bas ingan si enggo isikapkenNdu man kami, Bapa. Enda me toto kami, reh kami man baNdu, i bas AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ras-ras kita kerina tedis, ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen si lit belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek Bapa si la ersibar. Si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1 seh 2. Iherken kita ngendesken persembahenta ras kita rende i bas KEE 302 ayat 1 ras terusna, ibabai organista ras song leaderta. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruk ka pe ukurta, alu bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena ateNa. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita lebe secara pribadi-pribadi, siserahken kegeluhenta man Tuhan, i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda. Sibenaken. Tuhan, tek kami, begikenNdu pingko-pingko kami, begikenNdu pertoton, pemindon kami man baNdu, Tuhan. Kamlah Bapa, si masu-masu kami kerina anak-anakNdu. I bas kenangkihenNdu ku Surga si irayaken kami wari sendah enda, Tuhan, Kamlah si petetap ukur kami, gelah ngasup kami rusur ersaksi kerna Kam man kalak si deban. Kerna enda sada kesempaten si luar biasa man kami. Adi la ilakoken kami, maka lanai ka pagi terulihi Tuhan. AjariNdu dingen pimpinNdu kami alu KesahNdu si Badia. Maka i bas Kuasa Tuhan ngasup kami ndahiken dahin e, ras erkiteken kuasa Tuhan, banci kami jadi saksindu man kalak si deban. Tuhan, ertoto pe kami tole kerna kerina kegiatan-kegiatan ngawan-ngawan ni perpulungenndu i tengah-tengah Runggun Bogor Barat enda. Kamlah si masu-masu profesinya sekalak-sekalak, Tuhan. Pasu-pasundu i bas pendahin-pendahin si enggo ipercayakenndu man bana, maka arah pendahin-pendahin si enggo iberekenndu e pe banci ka ia tetap jadi saksindu si nggeluh. Endesken kami kerina ngawan-ngawan ni perpulungen ku bas tan Tuhan saja. Bage pe, adi lit keluarga si kurang sehat i bas paksa enda, la gia ituriken kami sada persada gelarna, matandu la terligen natap ku ia, dadakenndu tanndu si melias, jamahndu daging kulana, Tuhan. Angkatkenndu kerina sakit penakit bas daging kulana nari maka banci pedas ia sehat. Serahken kami kerina senina turang kami si lit i bas paksa kurang sehat genduari enda ku bas tan Tuhan saja. Bage ka pe kerna anak-anak kami si lit i bas persekolahen, perkuliahen, ntah deba lit ujian masuk perguruan tinggi, enda pe Tuhan, la ate kami malem adi la kin serahken kami ku bas tanNdu. Kerna Kam ngenca Dibata, si tek kami, banci nampati kami. E maka campur tan Kam, Tuhan, arah pendahin-pendahin anak-anak kami, arah ujian si mungkin masuk perguruan tinggi, bage pe si kuliah ras si sekolah denga mulai dari tingkat TK seh ku das. Arak-arakNdu kerina anak-anak kami enda pe, Tuhan, serahken kami ia ku bas tanNdu pe. Tutup bungkusNdu ia kerina alu darehNdu si badia. Gelah ola banci kuasa-kuasa Iblis reh guna mpengaruhi ia, Tuhan. Bage ka pe, Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu kerna kekelengenNdu, kemahenNdu diaken kami, Bapa Neta, i bas wari si Minggu si reh enda ngaloken tanda emeritus. Bujur Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, enggo ia erdahin alu setia, enggo ia erdahin alu mehuli, Bapa. Si enda kerina tentu idahNdu kerina, Tuhan. Kamlah kerina menilaisa ras memperhitungken si enggo idahiken kekelengen kami enda, Bapa. Maka banci ka pe alokenna kemalemen ate si rehna i bas Kam nari saja. Pegegehi sampati ia, Bapa, dingen pe i bas acara si kedun, mulai i bas kebaktin Minggu seh ku bas penyerahen tanda emeritus, banci kerina erdalan alu mehuli pe, Tuhan. Serahken kami e pe ku bas tan Tuhan saja. Bapa, kentisik nari ate kami mulih ka i bas rumahNdu si badia enda nari, Kam ka kari si naruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak, jumpa kami ras keluarga kami, lit pe i bas mejuah-juah, Tuhan. Ntah pe lit gia kari mbuah page i bas Runggun Bogor ras Bogor Barat enda, e pe Bapa Kam si ngajari ia, si mimpin ia campur tan i bas pendahin mbuah page enda, gelah arah pendahinna enda pe banci terpuji dingen ermulia gelar Tuhan, ia pe malem atena kerina ndahiken dahin e, banci terakap man teman-teman kami si membutuhken kerna mbuah page enda pe, Tuhan. Endesken kami kerina enda ku bas tan Tuhan saja. Janah i babo si e kerina ampunilah salah ras dosa kami, maka kami tetap metunggung i adep-adepen Tuhan. Endam toto kami, Bapa, reh kami man baNdu alu meteruk ukur kami, i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sabap geluhku enggo ijaminindu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenndu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta KEE 102 ayat 1 ras 4. Ibabai song leaderta ras organista. Kekekenlah, o kam si tutus, si malang pe man Tuhan Dibata, si suari berngi sikap rusur, ngaraken Tuhan bas si mesera, si pengikutken Tuhan Yesus pe, bagi ngena me ate Tuhan e. O Tuhan, bere man kami kerina KesahNdu si Badia si mparmi. I jenda kami sikap kerina, endalanisa nge si man dahin. Tah katawari pe erkataken, i jenda kami, suruhlah Tuhan. Mari situtup kebaktinta ras-ras kita erbahan pertoton Tuhan bagi niajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa. Mari ras-ras simulai. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia. Reh min kerajanNdu, sehlah peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangi kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Sikataken bujur man Tuhan, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli. Gundari masuk kita ku paksa teneng, sibenaken. Amin. Kebaktin peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga enggo erdalan alu mehuli, banci kita sisalamen ras pendetanta, ibenaken kari bas kam Moria kami nari, e maka ilanjutken ku Mamre. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Minggu, Pendeta. Salah terus ya. Piga kena perlu e? Buah.